Гьар са инсандихъ вичин хайи кӀвал, хайи хуьр, хайи район ва ватан ава. Ватан кӀан хьун им гьар са инсандин буржи я. Ватанпересвилин тербия им школайрин везифайрикай кьилин везифа я. Къе чна тухузвай районный конкурс «Зи хайи хуьр, зи район» и мукьвара кьиле физвай День местного самоуправления сувариз тешкилнава. Чаз аквазвайвал, гьар са школади чпин са хъсан хьтин кӀвалах, аялрин шикилар и конкурсдиз рахкурнава. И конкурс кьиле тухун патал къе чна художественный школадин работникар, отдел культурадин райондин работникриз, заз куь фикирдиз къенин чи конкурсдин тежрибалу жюри гъиз кӀанзава. Рамазанов Ямудин Касумович, райондин аялрин детский художественный школадин директор. Милахимов Мервет Атлуханович, райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин директор. Эмирчубанова Нарима Омаровна, районный художественный школадин директордин заместитель. Мусаев Мурад Саларович, художественный школадин муаллим. Меликов Омар Асланович, заслуженный артист Республики Дагестан ва отдел культурадин начальникдин заместитель. И Абдуселимова Венера Ханвердиевна, районный управленидин кьилин пешекар. Гьуьрметлу тир жюри, къе чи конкурсдиз, конкурсдин положенидин бинедаллаз гьар школадай са аялрин яратмишун рахкурнава. Къенин конкурсдин иштиракчияр чи райондин школадин аялар ва райондин художественный школадин аялар я. Куь фикирдиз инал чна къе чи аялрин яратмишунар гъизва ва за квевай тӀалабда и шикилриз килигна дуьз къимет гун. Ша, буюр. Гьуьрметлу жюри, къе чна и аялрин кӀвалахриз къимет гудай вахтунда лугьун тийидайвал, чаз виликамаз чизва жюридин членриз гьи аялдин кӀвалах гьи школада атанватӀа, гьа кӀвалах тахьун патахъай чна и аялрин кӀвалахриз гьар садаз вичин номер ганва. А гьи номердихъ гьи школадин кӀвалах ганватӀа, гьа список чав отдельно гва чарчел зал гва. Эхирдай куьне гьи номердиз гьи место гузватӀа лагьайдалай гуьгъуьниз чна лугьуда гьи школадин кӀвалах ятӀа и место къачунвайди. Заз лугьуз кӀанзава, ина тӀимил работаяр ама. Гьар школада са работа яни гъанва? Гьар школада са работа, и 17 школада гъанва работаяр. Ча пландин бинедаллаз, сайтдал эцигнавай тир план, лагьанвай тир до 15 апреля представить ая лагьана абур работаяр. Работаяр хканвайбур чна инал эцигнава. Ихьтин форматдиз килигна, вичин техника ихьтин. Формат вирида сад хьтин ам я, А2 формат. А2. Техника тоже ихьтин. Техника исполнения чна лагьанвай тир, кӀанда карандаш, кӀанда гуашь, кӀанда краска, это гьабур чпиз кӀанда. И къайдада хкудатӀа работа. И кӀвалахдиз килигдай вахтунда аялри гьикӀ передаватьнатӀа чпин абур, и содержаниедизни килигна кӀанда ман чун. Ну, тема язва зи хуьр, зи хайи хуьр, зи район. ЯгъайтӀа жезва аялривай чпин хуьр къалурайтӀани жезва шикилра, ва чи райондин ихьтин достопримечательность къалурайтӀани жезва. ГьакӀ аялри авуна авунва, чпин кӀвалахар къалурнава. Тема, тема. В основном ина по теме кӀвалахзава, амма ингье аквазва чаз ингье и работа, ингье им чи, ада муьгъ, Кьасумхуьруьн муьгъ я, это символ почти что нашего, им чи райондин символ я. Вот, ахпа мазди и хуьр, има гила са тӀимил кьван ида акадарна ина, мне кажется, а? Куьне гьикӀ лугьузва? Я, я, акала. Вуч акадарна, акадарна, краска акадарна. Краска, краски тоже он как-то, ахпа мазди има чи район яни, или как-то вот непонятно там, что-то вот. Ина аквазва им Сулейман-Стальскийдин музейди, амма ина идан автомобиль, ина. Здесь можно сказать, что это, допустим, Амма са хуьр я ада. Са хуьр я, гьи хуьр я? Сираджи Касумович, лагьана кӀанда, имани чи райондин хуьрерикай сад я, просто чавай кьил акъваздач ма, гьира просто. Ну, исятда чун килигна кӀанзавайди я, абурун куьне техника. Вот это я так посмотрела, там, учила къацу дагълар икӀ аквазвайди я. Цмур я, да, ахьтин дагълар. Авайди, вот это есть там. Гьам вуч я, им вуч я? Има обелиск хьиз аквазва квадай гьалда, им обелиск я, и къвалав школа ава. Заз и шикилдай заз чидач, по-моему, Сийиткентский школадин работа авани авачни заз чидач, чун килигда махва. Ну, им Сийитхуьруьн школадин хьиз аквазва. Яни чна определять авун герек къвезвач. Чна нинди определять авун герек къвезвач. Ина муьгъ ава. Муьгъ ава. Опять-таки, им чи район. Опять-таки, им чи район. В основном, муькуь тема гзаф къачун. Ина так, им сад килигна фатакьабур, им кьвед муьгъ гьабур, атӀана кьуд, кьуд работа почти Кьасумхуьруьн абур. Ина, има, има, имани. Давайте чна икӀ ийин. Ина вообще масса содержание. Вообще, Венера Хайрудиновна, заз гила зун икӀ гъавурда акьазва. Если идёт тема «Моё село, мой район», тогда нужно показать, къалурна кӀанзава чи гьарда вичин хуьр, естественно, вич яшамиш жезвай чка. Ну, естественно, чи райондиз ахпа элкъвезва, ну, полностью, вири хуьрердал галаз. Ну, гьана къене отражать авуна кӀанзава халкьди вуч ийизвайди ятӀа, халкьдин зегьметдик квай ара, исятда время года, месела, кӀвалахар ийизвайди, чи халкьдин бур гьихьтинбур авайди ятӀа, адетар къалурна кӀанда, ремеслояр къалурна кӀанда, ну, гьа язавай шикилдин къене совокупность всех са шумуд ада къалурна кӀанзава. Къалурна кӀанзава халкь квел заниматься жезватӀа, янавай школа, янавай школадин гьа территорияда, месела. Цмурдал са квел заниматься жезватӀа, Учалсудал, агъа Къазмайрал, месела, багъларал заниматься жезва. Туш, примерно. Вот таком, гьа и къайдадин ракурсда къалурна кӀанзава. Шикилриз килигай вахтунда гьа гьакӀ аялрик янавай мад хьиз. Чи муькъвер, Недислав Сулейман, вот чир жеда хьи, месела, идаз килигайла, има Аламишадин, Эминхуьруьн школа, Етим Эминан. Гьикьван чуьнуьх хьайитӀани, гьам уже ам тир чӀал чаз чир жезва. И картинадани глубокий смысл авай хьтинди. Ина ава килиг, ина, ну, гила, насколько это красиво, насколько мастерское исполнениедиз килиг туна хьайитӀа, что хипер ибур чи Дагъустандин, чи райондин абурукай яни, ийизвай кӀвалахрикай, малар къалурзава, инсанар кӀвалахал хквезвай вахт, инал мел кьиле тухузвай вахт, инал мискӀинар, кӀвалер, школаяр, са гафуналди и пата багълар, вацӀар, райондин облик почти вири къалурзава. Ма гьа са ада, ну, насколько это мастерски авунватӀа, это уже кьвед лагьай вопрос. А так, ахват, замысел. Им мел, им мел, им мел, им мел. Им мел я, мел кьиле тухузвайди, инал тӀуьнар гьазурзава. Только газ кутуна. Газ кутуна. Современный ада къалурна, аял. Гьуьрметлу жюри, исятда чна школадин аялрин кӀвалахриз къимет ганва. И конкурс чаз художественный школадай атанва ругуд кӀвалах аялрин, тӀалабда за квевай и аялрин кӀвалахриз дуьз къимет гун. Гьа чна гьикӀ гузва ибуруз, ибур авазва шикилар, ибур ава выжигание, яни? Да, выжигание. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу жюри, къе чна и районда кьиле фейи конкурс «Зи хайи хуьр, зи райондин» нетижаяр кьабулнава. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз вири школада чпин кӀвалах рекье тур организациядин руководителриз ва и аялриз. Чухсагъул лугьуз кӀанзава къе заз чи тежрибалу жюридиз къенин кӀвалахда. Конкурсдиз вичин нетижаяр хьанва, ихтияр це заз гьа нетижаяр квез лугьудай. Сад лагьай чка жюриди тестикьарнава Эфендиева Мадинадиз, Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин, и кӀвалахни тир сад лагьай нумра. Кьвед лагьай чка хьанва Новопоселковый средний школадай Мамедшахова Хадижадиз ва пуд лагьай чка хьанва кьве школадин аялриз: Куркентский сад лагьай нумрадин юкьван школадин аял Гарунова Аминадиз ва Агъа СтӀалрин юкьван школадин Агамирзоевадиз. Кьвед лагьайди, чна конкурс кьиле тухвана художественный школадай ганвай аялрин кӀвалахдизни къимет ганва. Сад лагьай чка хьанва чаз Рамазанов Абдулаз, ругуд лагьай классдин аял я. Кьвед лагьай чка хьанва Инаятова Назилядиз, вичин 13 йис хьанвай аял я. Пуд лагьай чка Исмаилов Мавлудиназ, 14 йис хьанвай аял я. Гьуьрметлу жюри, квез эгер лугьудай гафар аваз хьайитӀа, чна квез ихтияр гуда. Мад къведай конкурсра чпин кӀвалахар чаз рахкурдай вахтунда, гьихьтин гьабурук гъалатӀар кватӀа кӀвалах ийидай вахтунда, оформятдай вахтунда, я муди мани квевай вуч лугьудатӀа. Заз вуч лугьуз кӀанзава, дугъриданни, гьуьрметлу юлдашар, и къенин и конкурс гзаф ихьтин чи мана, метлеб авай конкурс я, заз ина акунва и работайриз килигайла. Заз мад лугьуз кӀанзава, идалай гъейрини где-то мукьварал са конкурс мад хьайиди, ам «Мир глазами детей», гьанани участник тир зун, жюридин член. Гьанани заз акунва и аялрин работайриз килигайла, завай лугьуз жеда, что чи районда, чи школайра кӀелзавай аялриз, аялрик гзаф ихьтин талантливый аялар ква. Вот. Гьабур чна, чи везифа и конкурсдин вуч я, чна гьа аялар жагъурна, къалурна гьабур. Гьабуруз чирдайвал, что гьадаз гьахьтин талант ава, что гьадаз гьа талант развивать жедайвал аку, гьам чна гьадаз серьёзно гьа рекьяй къалурдайвал, чаз гьахьтин абур чи везифа гьа гьам я. Заз мад вуч лугьуз кӀанзава и аялриз, ина участвовать авунвай и чи абуруз, квез, чан балаяр, куь уьмуьрдин къене ихьтин гзаф ихьтин зурба агалкьунар хьуй, квез куь гьа и рекьяй, гьа и художественно-изобразительный рекьяй агалкьунар хьуй, куь виридан чанар сагърай. Чухсагъул. Саларович, лугьудан, Мирвет муаллим, квез лугьудай гафар аватӀа. Гьелбетда, чухсагъул малумариз кӀанзава заз, Венера Ханвердиевна лагьайвал, вири школайриз и конкурсдин кӀвалахда иштирак авунва. Гьелбетда, аялар, лагьана кӀанда хьи, са кьадар зегьмет чӀугунва, алахънава, вичиз район, вичин хуьр гьикӀ вилерай аквазватӀа, гьадаз гьихьтин рангар яна кӀанзаватӀа, вири дугъриданни кьетӀенвилелди агатнава и кӀвалахдихъ. Чна еке чухсагъул лугьузва аялризни, гьабурун кьилел акъвазна кӀвалах кьиле тухуз тунвай, шикилар чӀугвадай рисованидин муаллимризни. Гьелбетда, краскаяр гуьрчег я, рангар гуьрчег я, гьабур ишлемишиз хьун, гьабур дуьз къайдада шикилрал чкадал эцигун, им еке кӀвалах я. Аквазвайди чаз, аялар акьван яш хьанвай аялар туш, 10 йис, 11, 12, 13 йисал физвай аялар я. ЯтӀани шадардай кӀвалах гьам я хьи, аялриз перспектива вуч ятӀа чизва, аялриз вуч кьуна кӀанзаватӀа фикирда, аквазва шикилра. Яни аялрин художественный вкус акьван пис чкадал алач, хъсан чкадал ала. Гьелбетда, еке са тӀимил кьван гьадалай тафаватлу яз лугьуз кӀанда хьи, заз чи райондин аялрин художественный школадин выставкадин работаяр, акьван кӀвалахар гзаф авачтӀа, но янавай шикилрин арада еке замысел аваз, еке ихьтин фагьум-фикир аваз янавай шикилар аквазва заз ана. Килигайла, ругуд лагьай класс, 12 яш хьанвай аял, 12 яш хьанвай аялди хуьре мехъер кьиле физвай ихьтин церемониядиз еке къайдада и подход гана, вири персонажар, вири кӀвалер, вири дальний перспективаяр, вири кьуна хьиз къалуриз хьун, им заз чиз гъвечӀи кӀвалах туш, еке кӀвалах я. Гьелбетда, чухсагъул муаллимриз, а къайдада зегьмет чӀугуна гьа аял гьа чкадал агакьарнава. Заз чиз, гьа аялдикай ва гьана мад ава хъсан кӀвалахар гила заз аквазва, капӀ ийизвай вахтунда дишегьлияр рекье физвайла акъвазарна арабани капӀ ийизвай шикил, вири шикилар, вири краскаяр, вири абур дуьз къайдада агатна, дуьз янава. ГьакӀ хьайила гаф сад я, эгер чи аялриз чи ватан, чи хуьр, чи кӀвал дуьз вилера аквазватӀа, гьабуруз дуьз рангар язаватӀа, значит, чи аялриз гележег ава ва гележегда мадни еке агалкьунар хьун гьа и рекьяй ва маса рекьерайни чи рикӀин мурад я. Чун анжах гьа кӀвалахдал алахънавай инсанар я, къуй чпиз агалкьунар хьуй. Чухсагъул. Чухсагъул. Къе и чи конкурсда гъалибвал къачур аялриз чна райондин администрациядин патай грамотаяр кхьида ва чна абур школайрал агакьарда. Чухсагъул квез, гьуьрметлу аялар, чухсагъул квез, гьуьрметлу жюри, къенин кӀвалахна. Сагърай, агалкьунар.